Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav hais ib txog neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias tu siab nrho rau koj mus ib sim neej. Thov caw tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho los nrog kuv mloog zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb yuav zoo li cas. Zaj neej neeg ntawm no hais tias, kuv tus txiv yog ib tug tib neeg muaj lub siab phem kawg nkaus thaum nws tseem ua hluas nraug. Kuv tus txiv tau mus tham coob leej ntau tus hluas nkauj, muaj me nyuam tab sis kuv tus txiv tsis lees yuav lawv, tsuas yog nrhiav nyiaj mus kho lawv xwb. Yog li no thiaj li ua rau kuv tus txiv tsis nrog luag muaj poj niam yuav, thiaj tau ua nraug laus los li ib ntus ntawd. Ces kuv tus txiv thiaj li hnov hais tias kuv kuj loj tiav me nyuam hluas nkauj ncim ncua lawm. Ntawm kuv no ces ho yog tus muam yug, ho kuv tus txiv ntawm no no ces ho yog dab laug yug thiab xwb. Tab sis kuj yeej tsis yog dab laug txheeb txheeb niam txiv ib plab, tsuas yog tias dab laug kwv tij koom ib tug dab tug qhua. Yog li no, thaum kuv tus txiv hnov lawv hais li ntawd, kuv tus txiv thiaj li tau tuaj mus saib kuv, ces nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus. Yog li ntawd, thaum kuv tus txiv tuaj mus saib kuv tag, rov qab los txog tsev ces txawm los hais kwv hais tij tuaj mus nqis tsev hais kuv ntag. Kuv yeej tsis kam yuav nws vim hais tias yus tseem yog me nyuam yaus thiab yus twb tsis tau tiav me nyuam hluas nkauj ces yus yeej ntshai txiv neej thiab. Yog li no, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj tau yuav kuv tas zog thiab ntxias kuv tas zog rau kuv tus txiv ntawm no. Lawv kuj tau hais tias yus yog ib tug khaub ntxhais xwb, yog luag tej tuaj nqis tsev hais txog yus lawm ces ua rau tej laus tau ntsej tau muag es kom kav tsij mus. Yog ib tug ntxhais yug los tsis yog tus tub cag yuav tau mus ces kav tsij mus xwb no. Ua rau kuv niam lawv ntxias ntxias kuv tas zog ces yus yog me nyuam yaus yus tsis paub dab tsi thiab thiaj li ntseeg lawv. Kuv thiaj los mus yuav kuv tus txiv ntawm no, wb sib sau los mus ua lub neej tau txog ntua ob xyoos ntawd, wb txawm muaj wb tus me nyuam tub loj. Thaum lub sij hawm ntawd, kuv thiaj los yug tau tus me tub loj ntawm no, nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm ob lub hlis xwb. Ces xyoo ntawd tab tom yuav txog 30, ces yuav tau mus sau yeeb thiab hlais yeeb nyob rau pem hauv hav. Kuv tus txiv wb thiaj tau muab kuv tus me nyuam tub ntawm no es mus sau yeeb thiab hlais yeeb rau puag pem hauv hav. Vim hais tias deb deb thiab ces peb yuav tau mus pw sau thiab hlais tag peb mam li los tsev. Thaum kuv tus txiv wb mus txog rau pem teb, nyob rau nram peb lub qab tsib taug uas yog tsev teb ntawd txawm muaj ib lub niag pob zeb siab tsis tsawv txij li duav, tab sis tiaj tiaj zoo zoo nkauj txaus li ntawm tsib rau leej mus zaum saud. Yog li no, kuv tus txiv los kuj yeej txawj qeej thiab, nws txawm niaj hmo mus tshuab qeej plig tshuab qeej tuag rau saum daim lag zeb saud. Ces ob hmos tom qab xwb, kuv los dab ntub loj loj, me nyuam yaus xwb tsis txawj tu tub tu kiv thiab ces kuv txawm muab kuv tus me nyuam ntawd los hloov ntaub tag, kuv rov qab muab nws pw, ces kuv txawm pw tsaug zog, kuv tig nraub qaum rau kuv tus me nyuam. Tab sis ua li cas ib me chim kwv yees li 12 moos ib tag hmo, kuv tus txiv mam li los tsa kuv. Nws mam los saib ua li cas wb tus me nyuam cia li tuag lawm. Nws tsa kuv sawv los mas nws ua heev tiag tiag, nws ua ntub liab teb ntsuab rau kuv. Nws txawm cem kuv hais tias yeej yog kuv muab wb tus me nyuam tsuam tuag lawm xwb. Yog wb tus me nyuam tuag lawm thiab ces kom kuv cia li tuag mus, kuv nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Kuv tus txiv kev quaj kev nyiav cem kuv li no, ua rau kuv yeej tsis paub txog dab tsi li. Peb thiaj li cog tau ib tsob niag kab tsib daj, nws zoo zoo ces tsob kab tsib no yeej luaj nkaus li yus kav npab tej ntawd. Nyob rau nram qab tsib taug tsev ntawd ces kuv tus txiv thiaj li mus txiav tsob kab tsib daj ntawd tag li tsib rau tus ntev li ib tshim ib txhais npab ntawd. Kuv tus txiv coj los txog thiaj muab kuv ntaus, muab cov kab tsib daj ntawd los ntaus kuv ntsoog tag nrho tsib rau tus kab tsib ntawd. Sab sab kuv nti tsis taus, nws ke ntaus ke tsuj kuv li. Ua rau kuv nti tsis taus li lawm, kuv twb sawv tsis taus los zaum, kuv dag luj luas lawm xwb. Ces muaj ib tug yawg ho ua teb rau sab tid, ces tus yawg thiab tus pog no nkawd thiaj li hnov wb sib ntaus kuv quaj nrov nrov ces nws thiaj li taws tsau maub tuaj txog ntawm wb. Ces thiaj nug hais tias yog ua li cas, kuv tus txiv thiaj piav rau hais tias twb yog kuv muab tus me nyuam tsuam tuag lawm. Tus txiv yawg ntawm no los yog ib tug neeg siab zoo thiab, nws thiaj li cem kuv tus txiv hais tias, koj yuav mus muab nyab ntaus ua dab tsi li no, txhaum thiab nyab neej nyab tsav paub ces koj mag kiag xwb ntag hos. Tsis tag li no xwb, kuv twb hnov koj mas nim niaj hmo tshuab qeej rau ntawm tsev no ne, es koj puas paub hais tias yus muaj me nyuam mos, yus tsis zoo tshuab qeej zoo ib yam li ntawd no. Koj tsis tas yuav ntaus nyab li hos, tim koj xwb ntag hos. Koj twb muab tshuab qeej xa mus tag lawm ne. Ces txiv yawg ntawd muab cem cem ces kuv tus txiv thiaj li tsis muaj plhus. Peb thiaj li muab tus me nyuam ntawm no nqa los mus tsev, coj los mus ua dab qhuas rau nram tsev na. Ces thaum peb los mus txog rau nram tsev, niam pog ntxub ntxub kuv tas zog, niam pog cem kiag hais tias, yuav nyab es yuav tej tug niag nyab me nyuam yaus xwb ces yuav cas tu tau tub ki yuav, yuav los nkis mov xwb. Niam pog cem tas zog los kuv me nyuam yaus ces kuv yeej tsis paub dab tsi thiab. Mob mob kuv ib ce ces kuv lam xwb, kuv twb nti tsis taus kiag. Thiaj muab tus me nyuam ntawm no ua dab qhuas tag pov tseg. Kuv tus txiv cem cem kuv kawg nkaus ces chim chim kuv siab, kuv thiaj tau xav tias cia kuv mus de tshuaj noj es tuag raws li kuv tus txiv hais. Kuv thiaj khiav mus nkaum rau ib tsob xyoob nyob rau tim ntug zos. Kuv mus nkaum ib hnub tsaus ntuj thaum ntawd, coj kuv tus me nyuam mus pov tseg tag xwb ces kuv txawm khiav los mus nkaum lawm. Kuv tus txiv lawv thiaj nrhiav tsis tau kuv, ces kuv tus txiv ho tuaj mus quaj nyiav quaj nyiav nrhiav kuv hais tias, zaum no kuv tub tuag tag es yog kuv me niam Nkauj Zuag tseem tuag thiab es zaum no kuv yuav ua cas ua neeg, tuaj mus quaj hu quaj nrhiav kuv. Ces thaum ntawd yus me nyuam yaus thiab yus kuj tsis tuag, yus kuj mus nkaum siab nqig ces kuv rov tawm los. Thaum kuv tus txiv pom dheev kuv tawm los ua rau nws zoo siab kawg nkaus, nws thiaj tau los puag lias kuv quaj quaj thiab nws hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob tuag. Thaum nws npau taws es nws thiaj cem kuv li ntawd xwb, nws lub siab nqig lawm. Txawm li cas los wb twb tseem hluas hluas ces cia wb mam rov qab yug dua, tej zaum nws yeej tsis nrog wb nyob. Kuv tus txiv ntxias ntxias li no tag wb rov qab los tsev. Yog li ntawd wb los ua lub neej. Thaum lub sij hawm ntawd wb yug tsawg tus me nyuam los txawm cia li ploj xiam tag xwb, yeej tsis loj tsis tau ib tug yuav li. Wb twb yug mus lawm plaub tug xiam tag nrho yeej tsis nrog wb nyob. Yog li no kuv tus txiv thiaj li txiav txim siab mus tsawv lawv ua ib thaj neeb. Thaj neeb ntawm no yog ib thaj neeb hnyav. Tau them tus nqi neeb teeb neeb ntawd yog li ntawm ib choj thiab tsib kis nyiaj. Nyob rau xab kaum thaud ces tseem siv tej niag nyiaj choj nyiaj npib ntawd xwb. Yog li no, thaum ua thaj neeb ntawd tag, thiaj li los xeeb muaj kuv tus me ntxhais hlob tam sim no. Thaum wb ua neeb tag ces thiaj yug tau tus ntxhais ntawm no los nrog luag yuav, nws thiaj li loj hlob dhia rhees tuaj, ces tom qab cov yau los kuj puav leej loj zoo ib yam nkaus lawm thiab. Ua rau wb thiaj li muaj txoj kev kaj siab nyuam qhuav nyob tau ib nyuag ntu. Ces thawj pov tswj zos lawv ho muaj ib tsab ntawv hais tuaj tias yuav caw cov, los yog lawv yuav kee cov txiv tsev thiab cov hluas zog tej tub hluas mus ua tub rog. Yog li no, thaum ntawd lawv thiaj li tau muab kuv tus txiv thiab. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tab tom muaj kuv tus me tub thib plaub ib plab tab tom txog txog caij, ces kuv tus txiv cia li mus lawm. Wb kuj tawm tsev wb nyob wb lawm, vim hais tias niam pog lawv los yeej tsis nyiam kuv thiab ces wb tawm tsev mus nyob wb ib lub me nyuam tsev me me lawm. Kuv tus txiv mus lawm ces tshuav peb cov niam tub lam nyob. Kuv lam ua kab ua noog cawm tej me tub me nyuam es lam nyob li ntawd. Ces kuv tus txiv mus mus tau ob xyoos txwm nkaus, ces kuv tus txiv txawm cia li mus tham tau ib tug poj ntsuam uas nws tus txiv mob mob ces tus txiv tuag lawm no. Tus poj ntsuam ntawm no los yeej tseem hluas tsis tsawg thiab. Ces kuv tus txiv thiaj li mus tham tham tus poj ntsuam no. Ces thiaj li muaj me nyuam ces thaum ntawd kuv tus txiv cia li nyiag yuav tus poj ntsuam no. Ces kuv tus txiv hu plig khi tes tag twb nyob ua ke li tej niam txiv lawm, nws yeej tsis los qhia kuv li. Lub sij hawm ntawd nws tsis tshua los tsev lawm thiab kuv thiaj nug ib tug kwv tij hais tias yog ua cas nws pheej tsis tshua los es me nyuam los tseem me me thiab kuv tsis tau tes ua noj ua haus li es nplej los fab fab twb dob tsis tau li. Yog li no, tus kwv tij thiaj li hais rau nws ces nws los. Kuv noog nws los nws yeej tsis qhia hais tias nws mus yuav poj niam rau tod li. Nyob nyob tom qab no, tus poj ntsuam ntawd txawm cia li mus nram teb no, nws ho mus mag meej tuag lawm thiab ces txoj hmoo tsis muaj nws tuag tseg kuv tus txiv lawm thiab. Kuv tus txiv kho kho siab tas zog, nws quaj quaj kawg nkaus. Nws los txog tsev mas nws yeej ua kua muag ntws si, nws ncig rau tej qab vaj tsib taug xwb los nws yeej hais kwv txhiaj seev yees, seev ub iv zoo nkaus tej niag neeg vwm. Kaj ntug plaws yeej sawv los xuas kuj kaub rau qab vaj tsib taug. Kuv ntsia hais tias nws txawv txawv, kuv thiaj hais rau nws tias kom nws tsis txhob ua li ntawd es tsam ib pliag ho tsis xis neej los yog ho muaj mob tej ntawd ces nyuaj nyuaj siab. Nws yeej tsis quav ntsej kuv li. Kuv tus txiv ntawm no, nws yeej ib txwm tsis hwm kuv, nws yeej tsis txhawb kuv. Yog li no, nws thiaj li nyaib chaw los ua hauj lwm rau hauv peb zos, ces kuv tus txiv ntawm no nws txawm nyuaj nyuaj siab ces nws tsis tshua quav ntsej nrog kuv mus ua noj ua haus li lawm. Nws tso tag nrho ib puas tsav yam rau kuv ua liaj ua teb, mus ua ib daim teb twg los yeej tsis ntaus thawj li lawm, tso rau kuv lam mus ua li cas yuav li ntawd xwb. Coj tej me nyuam mus me me los nws yeej tsis mus ua tsev pheeb suab es coj tej me nyuam mus nkaum tshav nkaum nag, tsuas yog kuv lam mus dai kuv tej me nyuam mus nkaum qab ntoo qab pob zeb tag ib cim dhau ib cim xwb. Los kuv yeej tsis cem nws, kuv yeej paub hais tias nws kho kho siab ces kav liam, tsuav nws ua ib tug txiv nyob rau ntawd, muaj lub taub hau txiv rau ntawd kom teb chaws saib taus xwb ces puas chawj. Nws kho kho siab los nws ho tsis mus qhov twg ces yeej tsis ua cas. Yog li ntawd, dhau plaws los tau ob peb xyoos tom qab uas wb cov me nyuam loj tag nrho, tus tub ntxawg twb muaj 7 xyoos 8 xyoos lawm. Wb kuj yug tau cuaj tug me nyuam nkaus, wb cov me nyuam coob coob tas zog thiab. Thaum ntawd kuv tus txiv cia li los mus nrhiav tau ib tug niag poj nrauj uas nws nrauj txiv los. Nws nyuam qhuav muaj 31 xyoos xwb, tus poj nrauj no mas tseem hluas. Kuv tus txiv nyiam tus poj nrauj no tiag tiag li. Kuv tus txiv mas ua loj ua lug ua zaj ua ntxeev tuaj mus cuag. Nkawd txoj kev sib ntsib sib teem caij rau tej yam kev yam ncua mas nkawd yeej teem ua ntu zus lawm li. Kuv tus txiv los thaum lub sij hawm ntawd ho muaj xov tooj siv lawm thiab ces nkawd yeej hu xov tooj sib tham txhua txhua lub sij hawm. Tej kwv tij hais nplawg ntiav tias kuv tus txiv mus tham niag poj nrauj ntawd, ces kuv mam li noog kuv tus txiv, ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv tias, wb ua ib sim txij nkawm los txog txij no, kuv lub neej, kuv lub siab yeej tsis tau nqig vim yog kuv xaiv tsis tau tus poj niam uas kuv tag siab rau. Kuv yuav koj los yuav raws li kuv txoj kev chim yav ntuj thaum ub xwb es kuv twb tsis hlub koj. Yog li no, niaj hnub nim no me tub me nyuam los wb muab yug loj tag, ces txog lub sij hawm kuv yuav tau mus nrhiav kuv txoj kev sov siab lawm os. Thaum nws hais tau li no, kuv chim chim siab rau nws, kuv thiaj hais rau nws hais tias, yog koj muaj lub siab xav phem npaum ko, ua cas koj tsis qhia rau kuv nram ntej nram ntxov, es kuv ua ib siab mus kuv thaum kuv hluas hluas thiab, es koj muaj ib lub neej los kuv kuj muaj ib lub neej thiab na koj txiv. Nws txawm hais rau kuv hais tias, thaum lub sij hawm ntawd ho tsis tau nco qab xav tawm li tam sim no, tam sim no ces muab xav tawm lawm, es thiaj yuav tau ua li ntawd. Kuv hais rau nws hais tias, tsum kiag, tej me tub me nyuam loj loj lawm tsis txhob ua li koj. Yog koj ua li koj, lub neej yuav tsum puas, wb lub neej tsis kawg, tej me tub me nyuam ua dog ua dig, thaum no yuav txaj muag rau teb chaws. Koj yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug txiv tsev zoo. Kuv saib koj rau lub sam xeeb, kwv tij neej tsa los vam khom koj txoj kev hlub kev pab lawm es koj tsis txhob ua li ntawd nawb. Kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej txog kuv tej lus hais. Muaj ib zaug nws cia li sau nra mus thawj niag poj nrauj ntawm no lawm. Ces kuv thiaj li hais tias kom yog nws ho ntshaw dhau lawm no los tsis txhob sau nra mus nyob li ntawd ua rau teb chaws saib tsis taus, kom nws cia li coj kiag niag poj nrauj ntawm no los nrog wb nyob ua ke ntag, es los ua niam loj niam yau, nws ntshaw dhau lawm ces yuav rau nws. Nyob li ntawd kuv ces laus tag lawm es kuv yuav tsis mus pib lub neej thiab kuv yuav tsis nrauj tsis tso nws. Tab sis thov kom nws yuav niam yau los nws hlub kuv thiab es kom kuv tau lub chaw nyob xwb ces kuv yeej tso cai rau nws thiab ntag. Yog li no, kuv tus txiv thiaj li yuav kiag tus niam yau ntawm no los. Tus niam yau ntawm no tos luag yog poj nrauj los luag yeej ib nyuag siab phem zog thiab ntag, muab hais siab zog cov poj nrauj. Tej zaum yuav tsis tag pab, tab sis nyob li tus niam yau poj nrauj ntawm no mas siab phem tas zog. Yog li ntawd nws los nrog kuv nyob, wb kuj yog ib lub xeem, muab hais los lawm wb kuj yog ib phaj viv ncaus thiab, tab sis nws siab phem kawg nkaus, nws yeej tsis hwm kuv tus ua niam loj li ntag. Ua dab tsi mas nws yuav tsum ua kom kuv tus txiv tau muab kuv cem sab sab ib ob los mas nws lub siab thiaj nqig. Thaum kuv tus txiv cem kuv lawm mas nws mas muaj muaj plhus tas zog, luag pom ncauj nkawd nkaus xwb, ua rau kuv chim chim siab tas zog, kuv thiaj li kav liam tsis tshua quav ntsej ob niag niam txiv ntawd. Thaum los nyob ua ke, ces peb yuav tau los pw ua ke ua ib txaj. Kuv tus txiv mas thiab niag niam yau no mas liam tiag tiag tsis paub txaj muag kiag li. Pw nthi xwb mas nkawd twb ua plees ua yi, ua muaj plhus ntxiag ntsaj cuag dab tsi kom kuv mob siab no, tab sis kuv xub siab kuv twb tsis nco qab mob siab. Yus tsis kheev muaj li no ces xu siab dhau lawm, kuv twb tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv nrog nkawd pw tau ob hmos xwb kuv muab xav lawm ua cas cia li tsis tsim txiaj zoo li tej niag dev. Es pw ua ke, tej txiv dev nce ib tug tag es nce hlo ib tug. Kuv yeej ua tsis taus, kuv tuaj tsis taus qhov ntawm no, ces kuv thiaj hais kiag rau kuv tus txiv tias, koj txiv, li cas los neb yeej sib yuav, neb sib ntshaw neb thiaj sib yuav. Ces tej zaum kuv hais rau koj, kuv yuav tsis nrog neb pw lawm. Neb liam dhau lawm, qias neeg dhau lawm, kuv yuav tiv tsis tau txoj kev qias neeg nrog neb. Vim hais tias kuv tsis yog dev li neb ces kuv ua tsis tau na, es kuv yuav nrog kuv cov me nyuam pw lawm xwb. Kuv tsis tu siab, yog koj xav tias koj ho nrog kuv pw los koj kuj mam ho nrog kuv pw. Koj hais tias koj tsis nrog kuv pw, nrog koj tus niam yau pw xwb los kav tsij nrog koj tus niam yau pw. Es a tsij ua kom zoo koj siab os me koj txiv. Nyob li ntawm kuv ces kuv thov hais rau koj tias kuv yuav koom tsis tau nrog neb. Ces kuv tus txiv thiab niam yau mas zoo siab hlo xwb ntag, nkawd tias ua li ntawd haj yam zoo. Los kuv yeej tsis quav ntsej vim hais tias kuv xu siab dhau lawm ces kuv yeej tsis kam nrog nkawd pw thiab. Muaj ib zaug peb mus sau ib co niag taub ntau ntau los cia, ces niam yau yuav thauj ob peb lub mus rau niam yau cov neej tsa no. Niam yau txawm cia li xaiv kiag cov loj loj li xya yim lub los tsau ib pawg yuav thauj mus no. Kuv thiaj hais rau niam yau hais tias, niam yau, hnub es mus ev taub koj twb tsis nrog peb ev, koj siv hlwb ua txauj tsab mob xwb es koj txhob muab cov loj loj zoo zoo nkauj li ko, yuav tsum thauj ib nrab cov me me thiab me, cas koj siab tsis ncaj. Niam yau txawm npau taws muab kiag ib lub taub los ntsawm ntsoog mos nyoos thiab niam yau hais tias niam yau tsis nqa lawm, nqa los tsam ib txhia neeg khib khib ces ho tuag ua ntej lawm no ces niam yau txawm cia li ywm daws dos ces kuv tus txiv txawm cheem wb ob peb los ces niam yau txawm khiav lawm na, niam yau mus neej tsa. Kuv tus txiv thiaj li rub tsis tau niam yau cia ces kuv tus txiv npau taws ceev ceev tas zog. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv mas npau taws rau kuv tiag tiag, nws mus nkaus hlo nws rab phom saum nthab los nws muab qib kiag nws yuav muab tua nws. Nws rab phom no ho yog ib rab phom Hmoob thiab xwb ces thaum no kuv pom hais tias nws ua li no ces yog kuv tsis mus pab nws los tsam nws ho muab nws tua tuag ces thaum no yuav ua li cas thiab. Kuv thiaj li tau khiav mus vuag rab phom. Yus ruam ruam ces yus vuag rab phom los ces nws yeej qib tod lawm ces kuv rub lawv lub niag ntsis phom los rau kuv lub hauv caug ces nws zuaj phom tod tuaj ces rab phom, kuv pom cov niag ua nplais phom ntawd cig plaws rau ntawm kuv lub hauv caug xwb ces Kuv cia li hnov ib ce ntshaus ntsho, kuv ua tsis tau li cas. Kuv zaum ntua, kuv hnov mob kuv lub hauv caug tsaug zias. Kuv qw ib suab zaum ntua ces kuv txawm tsis hais lus li lawm ces kuv tus txiv txawm nyom tias, tuag tsis tuag, nyuam qhuav ntxim xwb os. Cov niag neeg uas ntxim ntxub thiab nrhiav teeb meem na, cas twb tsis txhob xu es ncaj hauv siab kom tuag kiag mus kuv dhuav dhau lawm. Xyov yuav ua li cas, yuav ua thaj neeb twg thiaj li ntiab tau niag poj dab ntawm ko khiav mus. Kuv tu siab rau nws cov lus cem thiab mob kuv lub qhov txhab dhau lawm ces kuv cia li zaum tib pob quaj xwb. Kuv tus txiv saib zoj kuv tsis teb kuv tus txiv lawm ces nws thiaj li los muab kuv lub niag ris hlwm kiag saib no ua cas ntshav si laws lawm xwb ho twb pib o lawm ntag. Raug rau ntawm yus lub hauv caug no mas o zoo zoo kawg nkaus li na. Yog li no kuv tus txiv thiaj li nthe nthe ces zej zog thiaj hnov wb ua vaj voog li no ces zej zog thiaj li dhia zom zaws, tus loj tus yau tus laus tus hluas tuaj mus puv tsev nkaus. Nws npau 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 taws ces nws hais tias cas nws tsis tuag es yog nws tuag ces teeb meem tag, vim nws tsis tuag es txhua tus thiaj tuaj mus cem nws. Yog li no ib tug txiv hlob thiaj li hais tias koj tsis tas hais dab tsi ntau na, tsam no niam ntxawm zoo li no lawm ces cia li coj niam ntxawm mus hoo mom, nws tsis kam, nws yuav mus raws nws tus niam yau xwb no. Txiv hlob thiaj hais rau nws tias tsum kiag niam yau, yog tus tsis tau raug mob ces li cas los koj mam mus tos na es coj tus no mus ua ntej, koj tsis coj mus ces tuag ntag hos. Yog li no nws thiaj tawv tsis dhau, nws lam ua tiag muab kuv coj tuaj mus rau nram tsev kho mob ces thaum no wb mus kho mob mas nws yeej tsis saib kuv, nws yeej tsis hloov kuv cov khaub ncaws es wb twb mus tau ob hnub ob hmo los kuv tseem hnav kuv cov khaub ncaws qub xwb. Nag maum thiaj li xoo fais saib no kuv lub pob hauv caug muaj txog xya yim lub suab nyob rau hauv diam no. Yog li ntawd phais tsis tau ces nag maum thiaj li hais tias kom kav liam nyob nws tsis ua cas. Yog li no kuv tus txiv ntawm no wb thiaj li los mus txog tsev. Zaum ntawd kuv tus txiv ntxub ntxub kuv tag kev nkaus, nws ua phem kawg nkaus li rau kuv ces kuv tus txiv txawm mus tos tau niam yau los txog ces nkawd txawm sib tuav tswv yim. Niam yau thiaj hais tias yog tsis nrauj kuv ces niam yau yuav tsis yuav nws lawm. Yog hais tias nws xav yuav niam yau ces kom nws cia li nrauj kuv xwb no. Nws thiaj los hais rau kuv hais tias tej zaum nws yuav yuav tsis tau kuv es nws yuav muab kuv nrauj. Kuv quaj quaj kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsis kam. Txawm phem thiab zoo los yog kuv tsis lov ceg ces kuv yeej kam thiab, tab sis tsam no kuv twb lov ceg tag ua tsis tau noj es yog nws tseem ua li ntawd thiab mas nws yuav npam xwb. Kuv yeej tsis zoo siab, kuv yuav foom kom nws npam no. Ces nws txawm hais tias kuv txawm yuav ua li cas los tsam no nws tsis hlub kuv lawm ces kom kuv txhob zias nws cia es kav liam. Yog li no niam yau nkawd thiaj li ua li no, ces tej kwv tij los lawv yeej ntxub ntxub kuv thiab ces lawv txawm hais tias yog li no ces kom muab nrauj los nrauj, nyuaj dhau heev lawm ces hais wb tej plaub thiab peb tej niag teeb meem tas li xwb ces lawv los dhuav dhuav li lawm thiab no. Thiaj li muab kuv nrauj na, ces kuv cov neej tsa lawv yeej tsis txaus siab, lawv hais tias nws twb muab kuv tua tag es nws tseem ho muab kuv nrauj. Tsam no lawv tus muam ua tsis tau noj lawm es leej twg yuav yug kom nws cia li ua yug xwb no. Yog nws tsis ua yug ces lawv yuav muab nws ntes kaw xwb. Nws mas tsab tsab ntse mas nws yeej hawv qees hais tias yog yuav ntes kaw ces sim ntes xwb, cov niag neej tsa ruam taub hau loj hlwb ntau li kuv cov niag neej tsa mas nws yeej tsis tau ntshai txog. Ib lo lus Nplog twb tsis hais meej, ib tug ntaub ntawv twb tsis paub es nws yuav ua cas ntshai. Ib tug nom tug tswv kiag los nws yeej tsis ntshai. Ntshe nws tseem yuav xub tuaj muab ntes kaw ua ntej nws twv ntxhias li no. Ces kuv thiaj hais rau kuv cov dab laug hais tias me dab laug, kav liam, phem zoo los tsam no yawm yij yeej tsis yuav kuv lawm ces puas chawj. Kuv cov me nyuam los coob coob ces yawm yij twb yeej lav loo tso tag nrho ib puas tsav yam rau kuv ces kuv lam de kuv cov me nyuam nawb mog es kav liam. Hais los yuav laj laj ua chaw sib ntxub es puas chawj no ces thaum no kuv tus txiv txawm cia li mus txais tau 40 lab nyiaj kis coj los xa kuv rau cov me nyuam tag nrho. Kuv tus txiv yeej tsis yuav wb ib tug me nyuam ua kuv tus txiv tug li. Kuv tus txiv txawm muab peb cov niam tub nrauj tag nrho, tsuas yog tsis nrauj xeem xwb. Ces yog li no, kuv cov me nyuam los loj loj puab puab tab lawm ces lawv yeej quaj quaj zom zaws. Kuv hlub hlub lawv, kuv plhws taub hau ib tug dhau ib tug los kuv lub siab tsis kheev. Es kuv niam xav tias ua cas yuav muaj tej me nyuam yug los ua ntsoj ua ntsuag es ua ntsuag ciaj rau teb chaws hais, es yuav los ntshaw teb ntshaw chaw tu kuv siab heev. Thaum no sib nrauj tag, nws yeej ua phem txaus nkaus rau kuv, ces kuv yeej tsis nco qab nco nws lawm thiab, kuv tsuas chim rau nws xwb. Tias cas nws yuav siab phem ua luaj. Nws tus niam yau ntawm no phem phem kawg nkaus, thaum sib nrauj tag nrho ces nws yeej mus ua qhev nkag kaws ua niam yau qhev rau qab zej hauv zos, khwv khwv me tes taw khub khawv xwb. Niam yau nkawd kuj yug tau ib tug me nyuam thiab rov qab muaj ib plab lawm thiab. Nws yeej yeem mus ua ib tug neeg uas mus tu tub lag tub lig zoo li ntawd, yeej yeej tsis nco tsis khuv xim nws cov li ntag. Yog li no, kuv kuj tu siab kawg nkaus. Sim neej no ntshe kuv yuav tu siab rau koj mus tag kuv ib sim neej os mog kuv me koj txiv. Wb nim yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog yav ntuj puag thaum ub es kuv los kuv yau yau. Koj coj kuv los es yeej tsis tau muaj ib tug txiv neej twg yuav los mus nphav kuv lub cev. Kuv tseem zoo li lub paj tawg tshiab es nyuam qhuav nthuav kiag xwb, tsis tau muaj ib tug ntab muv los mus plev li. Koj yog thawj thawj tug tau kuv lub cev tab sis tsis muaj nqis rau koj os me koj txiv. Ua li cas koj ho yuav mus vwm rau tus neeg uas luag twb tsis dawb huv lawm? Kuv thiaj mam paub tau hais tias sim neej no koj lub siab phem tshaj plaws. Koj coj kuv los tsim pov tseg ua ib tug poj ntsuam ciaj es koj tuag tsis muaj ntxa. Kuv chim siab kuv nco koj, es kuv mob siab los kuv nim tsis pom qab mus thuv ib pawg av twg es hais tias yog koj pawg es koj tuag lawm no me koj txiv. Kuv nim mus pom tej me pob luaj pob av es kuv xav quaj xav nyiav los nim tsis yog koj nyob rau hauv, es kuv nyiav los twb tsis khw no me koj txiv. Cas koj lub siab yuav phem thiab yuav nyoos ua luaj, koj yuav muab kuv tso pov tseg nrog wb tej me nyuam coob tag npaum no. Koj yeej paub zoo hais tias kuv tsis muaj peev xwm txaus los mus khwv rau wb tej me tub me nyuam noj, es cas koj yuav tso tag nrho txoj kev nyuaj siab rau kuv es koj yuav nrhiav txoj kev lom zem, xav pom koj ib leeg nkaus xwb. Koj puas paub hais tias yog lwm hnub koj ob tug me nyuam ntawm ko tsis kav koj es koj lub neej laus, ces koj yeej yuav kawg rov qab los rau wb tej me tub me nyuam thaj tsob koj xwb, es cas koj yuav siab phem tag npaum rau peb cov niam tub os me koj txiv. Koj khiav kiag mus yam kaj siab lug, koj tseg lub vaj tsev khoob vaj khoob vum rau kuv nyob es kuv nim ua dab tsi los tsis yog tag nrho. Kuv nim mus pom luag txawj ua ntsuag los cas luag leej txiv nim tuag muaj ntxa, es luag pom qab nyiav teb chaws nrog hlub no me koj txiv. Kuv yuav cim ntsoov txoj me kev koj tsim kuv puag hnub kuv los ua neej nrog koj los tas ntuj no, mus kom txog ntua hnub tsis muaj kuv txoj sia. Mus rau cuaj tiam tom ntej no los kuv yeej tseem chim qees rau koj txoj me kev los tsim kuv os me koj txiv. Kuv muab xav hais tias tej zaum yog txoj kev npam ntawm kuv es kuv thiaj tau los ris los them no, tab sis xav tsawg zaj los lub siab yeej tsis kaj thiab lub siab tsis nqig rau qhov koj ua saib tsis taus kuv. Koj muab ib lub meej mom poj niam zoo li kuv no tsuj rau hauv av, koj saib tsis taus kuv, saib tsis taus kuv neej kuv tsav. Chim kuv siab tshaj plaws yog kuv ntxov paub tias koj lub siab yuav nyoos ntxia ntshav li koj. Yav ntuj thaum ub thaum koj tuaj hais kuv, ces ntshe kuv ua ib siab tsis txhob yuav koj es kuv xub tuag lub sij hawm thaum ntawd, ces ntshe kuv twb tsis tau rais los ua ntiaj teb ib tug niag poj ntsuam ciaj zoo li no no me koj txiv. Koj nim ntshaw ntshaw koj tus me niam yau, koj tau kiag koj mus ua lub neej zoo zoo lawm. Thov kom koj mus zoo, tsis txhob muaj hnub koj ua lub neej nrog kua muag nawb mog. Ces koj tus me niam tsev los yog niam nkauj txhav qaib zoo siab nrog koj lawm os. Yog li no, kuv zaj neej neeg thov muab hais los xaus li no xwb. Ib tsoom viv ncaus sawv daws, nej cov mus ua lub neej puas tu siab li kuv thiab? Cas kuv lub neej es yuav tu siab ua luaj li no, nim noj hnov ntxuag kua muag txhua txhua lub sij hawm xwb. Yuav ua ib yam dab tsi los tsis muaj tus txiv los mus ntaus thawj, es tu siab tshaj plaws li na tsoom me viv ncaus. Yog li no, kuv kuj ua tsaug rau koj tus ua viv ncaus los yog ua niam tsev, niam hlob niam ntxawm es koj tau muab koj lub neej qhov tseeb tuaj rau kuv piav rau peb mloog ua kev lom zem rau saum huab cua no. Thov foom kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau koj cov me tub me nyuam kaj siab lug mus ib txhis xwb mog. Yog li no, kuv kuj ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj soj qab taug lw nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los txog thaum xaus li no xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua rau zaj tshiab tom ntej no, ua tsaug ntau ntau.